Bon après-midi à tous, bienvenue en ce mardi sur Libération Maurice. Zordi, tem ki nou'nn propoz ou, se méritokrasi, enn defi kolosal pou tou bann parti ki pe aspir vinn o pouvwar. Zordi, meritokrasi inn vinn enn sours de fristrasion dan toutes les couches de nou sosiete, dan tou seki apel operasion di pei mem, parski ki pe arive zordi, se ki bann dimoun ki estime ki zot merite, zot pa pe gagn nanye. Ena enn nouvo fenomenn, se pa mwa ki pe dir sa, partou ou tann sa parle, fode ou tsatwa pou ki ou gagne. Donk, ou merite, ou pa gagne, me ou proksimite, bann linflians ki ou ena, bann relasion ki ou kapav ena dan lapolitik avek bann politisien oubien bann lezot dimoun ki kapav ena bann sertin pouvwar, bann o fonksioner, bann institision ki sipoze kapav desid lor rekritman dan lafonksion piblik e mem ot. Se sa ki fer ou merite dorenavan. Donk, kouma nou kapav refer lameritokrasi vinn alavan plan, ki sa gouvernman la, ki bann lezot parti ki pe aspir vinn o pouvwar, li vre ki lameritokrasi, li pou enn defi kolosal pou zot, parski zordi dimoun, zot travay dir, fer zot zanfan aprann, zanfan aprann reisi, me pou ki apre li retrouv li pa gagn seki li merite, ek dimoun ki mwins merite ki li, ki gagne. Me eski li korek sa? Kouma nou tackle sa problem la? Se nou deba dozordwi. Zordi dan nou deba, nou ena avek mwa Harish Chandansingh, ki enn koleg, enn konfrer, ki kolabor avek nou lor boukou size. Harish Chandansingh, bon apremidi, mersi pou ou prezans. Bon apremidi, Mervyn. Bon apremidi aux internautes ki pe get nou. E nou pwin de depar ki fer nou pans pou fer sa lemision la, se ki il y a 2 semaines de cela, ena enn nouvel organizasion, si nou kapav apel li koumsa, enn group de profesionel ki'nn vinn ansam, zot inn fond enn group de refleksion ki apel Frontline. Zot inn desid pou fer plizier tematik, al partou dan pei, organiz bann seans de refleksion. Li pa enn kongre, me kouma dir, invit dimoun pou ekout bann mesaz, pou ekout lor bann burning issues ki ena. E zot premie tem ti lor meritokrasi. Le fondater di mouvman Frontline, li avek nou, se enn avoka, li apel Met Vishal Jaypaul. Vishal Jaypaul, mersi ou la avek nou zordi. Bonswar Mervyn, bonswar Harish, e bonswar tou bann dimoun ki pe ekout nou lor tou bann platform ki nou la. Nou kapav dir an kelke mo ki Frontline se ou bebe. Ou ki enn tipe la cheville ouvrière derrière la création de Frontline. Ek Frontline, so premie tem deba ti meritokrasi. Nou'nn tann oumem koze, nou'nn tann Khushal Lobine koze, nou'nn tann Brian Glover, lansien prezidan de l'Equal Opportunities Commission koze, ti ena Reza Uteem, ti ena Khushal Lobine, ek ti ena osi kom chief guest le Dokter Navin Ramgoolam pou koz lor le tem meritokrasi. Donk, avan mo demann ou lor meritokrasi, pourquoi la création de Frontline? Bon, Mervyn, mo explik ou enn zafer bien sinp. Ou kone kan nou'nn fer sa evennman la, Frontline se kwa? Se enn organizasion, bann plizier kamarad, bann profesionel zenn, nou'nn rant an kontak, nou pe trouve ki ena enn burning issue, kouma nou fek servi le mo, dan Moris, lor tou bann zafer ki tous enn Morisien, le sitwayin lambda, nou bizin fer de sort ki, se kwa le mauricianisme? Se kwa? Right? Zordi, ena bann mo ki ou pe servi, tiatwa, bann afinite politik, apartenans etnik, mo, rode bout, tiatwa, right? Se bann zafer ki existe malerezman. Alor, nou, seki nou'nn fer, nou'nn pran nou inspirasion avek nou bann gran dimoun, nou bann gran fami. Parey kouma, anfet, kouma dir, nou ti dan 1966, 67. Nou pankor gagn lindepandans. Me ti ena enn sel fason pou explik dimoun kouma nou pou fer pou nou amelior nou lavi. Li koumans par lindepandans. Alor, kouma bann la ti fer sa? Pa, Mervyn, pena WhatsApp, pena Google, pena Internet, pena tousala la. Alor, ki zot inn koumans fer, seki mo'nn dir dan mo diskour laba, zot inn koumans fer bann yatra. Yatra, savedir, li enn mo hindi, ki vedir nou fer enn pelerinaz. Pelerinaz pou dir kwa, pou fer kwa? Nou, mo pou dir ou enn zafer, Mervyn, an tout fransiz avek ou, noumem, nou sirpri agreableman par lodians, par le nomb de personn ki vini pou ekout nou lor enn tem ki, pou mwa, li enn abstre, li enn abstract, hein, le concept de la méritocratie. Nou, nou pa ti panse pou ena tou sa dimoun la, me nou agreableman sirpri. Mintnan, nou ti fer provizion pou 300, nou gagn 450 personn ki vinn atenn an fizik nou emision la, nou sinpoziom la. E Arish ti fer MC laba. Ou pou trouve ki le feedback ki nou finn gagne apre sa, Mervyn, ti overwhelmingly positive. Vedir tou dimoun, dan enn fason ou enn lot, zot pe idantifie zot avek le konsep de la meritokrasi. E kan zot pe idantifie zot avek sa bann konsep la, zot pe trouve ki ena enn issue that is burning. Vedir, nou pe trouve ki ena bann pas drwa agos, adrwat, nou pou vinn dan bann plizier exanp apre. Alor, Frontline, nou koumans enn mouvman. Ki so bi, hein? Ki so bi? Pou nou konsiantiz dimoun lor bann tematik brilan de nou sosiete. Par exanp, nou koumans lor meritokrasi, nou pou fer enn biento lor ladrog, e nou pou fer plizier bann lezot tem ki nou pou trouve ki nou panse le Morisien tip, li pou anvi ekoute, li pou anvi trouv nou, li pou anvi tann nou lopinion. E ou trouve nou fer enn platform, Frontline, se sinpleman enn platform ki nou apel bann dimoun ki dan sa sekter la, ki konpran sa inpe pli bien ki mwa, pou nou koze, nou fer enn deba dide. Ou gagn drwa pa dakor ar nou, but this is beyond the scope of agreeing. Seki nou bizin fer, se zis nou koz enn kout lor la, nou bizin nek interpel le Morisien. Eski se sa Lil Moris de 2024 ki nou anvi? Eski se sa ladireksion ki Lil Moris bizin pran for the next 10, 20 years? Parey kouma si nou pou get par deryer dan retrovizer, nou fer plis ki 50 an nou lindepandans aster la. Kot nou'nn arive depi 1968, kot nou'nn arive 2024. E ou pou dakor ar mwa, sa dernie 10 an la, nou pe trouv enn stagnasion. Right? Lor bann institision, lor bann fason de fer de bann institision. E mo ti anvi dir enn zafer lor lameritokrasi, hein. Ou kone, pou mo fer li vinn bien sinp pou bann dimoun ki pe ekout nou, dan enn lemond ideal, tou dimoun ki ne, zot bizin pe gagn mem sans. Wi, egal, sans egal. Me dan Moris, e pa kom tou par ayer, li pa koumsa. Par exanp, ena dimoun aster la, ena bann zanfan, kan zot ne, nou koumans par lanesans, ena ne dan lopital, ena ne dan klinik, ena pa resi ne osi. Li depann mwayin. Right, li depann mwayin, wi. Swa ek mwayin. E dan Moris aster, le rol de Leta dan enn sitiasion koumsa, nou, nou pe dir, ninport ki ladministrasion vini, li bizin donn enn level playing field. Li donn egalite de sans, par exanp, li donn lakse a ledikasion ki nou ena. Si ou permet mwa interonp ou, sa ou pe koz lor meritokrasi, me mo ti pe koz lor Frontline. Mwa, mo trouv sa enn inisiativ extrememan interesan pou mobiliz dimoun, pou fer dimoun pran konsians, kouma nou pe dir, lor bann burning issues ki ena dan nou sosiete. Parski defwa, kapav ena bann problem, me dimoun, kouma dir, pa interese, oubien zot pa konpran lagravite di problem. Donk, mo trouv sa tre, tre interesan, mwa. Me seki mo ti pou demann ou, mo trouv kelke komanter apre lakreasion de Frontline, kan inn get tou parter d'invite, sirtou bann dimoun ki ti lor lestrad ki'nn pran parol, se te prinsipalman bann dimoun lopozision, chief guest ti Dokter Navin Ramgoolam. Donk, Met Vishal Jaipaul, eski Frontline ena enn lobzektif politik, eski li motive politikman? Ah, ditou pa. Seki arive, ou pou trouve kisannla met Equal Opportunities Commission? Brian Glover. Non, se te le gouvernman, wi, wi. Inn nom Brian Glover. Mintnan, kisannla ki ti premie chairman Equal Opportunities Commission? Ou kone Misie Glover, kan inn vini, Met Glover, kan inn vini, antan ki ansien chairman Equal Opportunities Commission, inn fer bann revelasion live devan dimoun, ou pou etone aster la de 2024. Ki bann zafer koumsa pase. Ki bann zafer koumsa pase. E les mo dir ou, an 2008, inn fer Act la, Act of Parliament la, e mo krwar inn promilge an 2009. 2012 ki... Right? 2012, inn set up sa la. Nou pe koz 12 an avan la. Inn fini fer bann prosedir, inn fini ena enn kad legal pou nou safeguard, pou nou protez meritokrasi. Me kanmem, aster la, mwa, lot zour la, mo'nn sirpri ki nou pe tande ki le tribinal, li pena mem enn prezidan pou ekout bann kes koumsa. Mintnan, ou pou dir mwa, lodians, sete who was in the audience, me nou, nou panse ki si enn lider kom le Dokter Navin Ramgoolam, li finn pran linisiativ pou fer enn Equal Opportunity Commission, pou nom enn avoka kom Brian Glover, e ou pou trouve nou bann intervansion la, li sur le net, li lor YouTube, ou pou ekout bann zafer seki Met Glover inn dir. Fer ou kaye. Wi, wi. Non, c'était une très bonne intervention avec bann anekdot kanmem. Poignant. Defwa glasial, wi. Right? Alor, ou pou trouve ki sa bann zafer la, se sa ki nou bizin donn le Morisien. Non, sa, mo kestion, sete, pena okenn motivasion politik. Ditou. Selman, seki nou pe fer, ale. Parski kan dimoun vinn fer bann zafer koumsa, touzour ena bann politisien involve. Lakestion ki dimoun poze, me ki so lazanda? Ou konpran? Donk, lakestion, e in all fairness, nou bizin reponn sa kestion la. Of course. E tou dimoun, kan ou fer enn zafer, e premie zafer ki bann la dir, "Oh, me kifer linn fer sa?" Be mwa, mo panse lodians la, kan li vini, ou kone, nou kapav fer enn rasanbleman, me si nou pa gagn dimoun, be rasanbleman la, par limem, li fini, fizet, nou apel sa an kreol. Right? Savedir li mone. Me selman nou, kan nou pe trouv sa overwhelming response ki nou gagne sa zour la, Harish pou konfirm ou taler enn ti moman, lodians mem, bann invite ki nou'nn invite, sirtou Misie Brian Glover, li vini, li koz lor sa bann zafer la, ou pou trouv Khushal Lobine, ou pou trouv Reza Uteem, tou sa bann dimoun la, ou pou trouv Dokter Navin Ramgoolam mem, kan zot explik ou bann zafer seki zot pe anvi. Kwaki, kan mo'nn koumanse, mo'nn dir ou, li enn lide bien abstrak, lameritokrasi. Me selman, tou dimoun idantifie zot dan zot fami, dan zot profesion, zot trouve ki sa bann zafer ki nou pe koze la, e se sinpleman sa ki nou anvi. Se enn realite. Se enn realite. Mo krwar, zordi, dan sak fwaye, ena enn dimoun ki viktim du non-respect de la méritocratie. Nou kontign sa diskision la dan kelke instan, Met Jaipaul. La, mo tourn mwa ver Harish Chandansingh, ki ti master of ceremony pou sa forum deba, nou kapav dir, lor meritokrasi, kot plizier dimoun inn pran laparol, ek ou performans ti bon, Harish Chandansingh, mo trouv ou inn amenn enn kote de listwar osi dan tou sa bann intervansion la, ek ou'nn amenn osi plin danekdot. Me avan ou koz lor meritokrasi, ou ki ou panse lor linisiativ Frontline? Dabor, anfet, mo trouve ou finn poz lakestion a Misie Jaipaul, se la demars ki ti ena. Donk, ou finn konfirme a tou bann oditer ki mo ti azir kouma master ceremony dan sa sinpoziom la. E li bon ki tou dimoun kone ki kan mwa, mo'nn aksepte pou azir kouma MC dan sa, se ki mwa mem, mo'nn fini asir mwa ki la demars n'était pas politique, c'était pas la politique politikay ki ti pe al fer laba, me ti pe al reflesi lor enn tem ki tre inportan pou bann Morisien, sete meritokrasi. Donk, seki explik mo prezans lor sa platform la, se ki parski mwa, mo ti konsidere ki le tem swazi ti enn tem tre inportan e kot ti pe fer abstraksion de la politik politikay, me ti pe diskit lor enn size ki kanmem tre, tre inportan e ki konsern tou bann Morisien, indistinkteman de zot klas politik, sosial oubien mem de zot apartenans politik, parski viktim, se zot tou ki viktim kan pena meritokrasi, hein. Alor, se inpe pou sa ki mwa, mo finn prezan ladan e mo finn dir wi imediatman kan Misie Jaipaul inn apros mwa. Mo pa ti ena okenn problem pou mo al lor la, parski pou mwa, sete pa enn platform politik. Donk, sete enn platform kot ti ena bann diskision, enn diskision tre serye. Dayer, kan ou finn trouve, kan lakalite de zintervansion ki finn ena, pa ti ena okenn pseudo politik dedan, personn pa ti pe al kritik zot adverser ou kwa, me zot ti pe reflesi lor enn tem ki apel meritokrasi. Me, malerezman, kan ou fer bann soz lor la, refleksion, natirelman, ou pou vinn lor bann ki o pouvwar e ki, zisteman, inpe responsab pou veye a seki meritokrasi prime dan tou bann sfer de la sosiete. Donk, se inpe sa ki lerla zot vinn, kouma Angle dir, at the receiving end de bann kritik. Alor, pou nou, li ti kapav, zordi li MSM, li ti kapav Travayis, li ti kapav PMSD, li ti kapav MMM. Me le kritik ti ore ete lemem si ti ena mem issue ki nou ti ena. Parski, ki nou ti vinn diskite? ki nou tou nou tom dakor ki zordi nou ena enn gro problem dan lepei, se lexod de Morisien, de bann zenn. Wi. E kan nou analize, nou poz lakestion, be kifer bann zenn pe imigre an si gran nonb, pe kit Moris pe ale? Wi. Se parski pena meritokrasi. Zot pena meritokrasi. Wi. Si sa pei la ti mars kouma bizin, si lesoz ti pe mars kouma bizin dan Moris, mo panse tou sa bann zenn ki pe kite pe ale la, ti pou res dan Moris, ti pou prefer res dan Moris plito ki al ayer, al tant zot sans ayer. Donk, pou mwa, ena enn gro problem de meritokrasi a Moris, e fode pa nou vwal nou lafas, nou dir non, pena li, wi, nou bizin, nou, kouma dir Angle dir, you have to face the facts, nou bizin get lesoz an fas de nou. Nou ena enn reel problem de meritokrasi. Petet taler kan nou pou donn nou lokazion, mwa, mo pou sit inpe bann lexanp, mem kouma li, bann lexanp tre, tre flagran de favoritism, de nepotism, ki pe anpwazonn latmosfer mem dan Moris, kot bann zenn de pli an pli pe perdi lespwar dan lepei, e li move, li tre move, ki si nou ariv enn staz parey, e li tre inportan ki nou resezi, ki nou repran lesoz an me, e ki nou met mintnan lameritokrasi o devan lasenn, e met li, kouma dir, avan tou, li ki bizin prime dan tou bann konsiderasion ki ena. Wi, parski le problem avek le non-respe de la meritokrasi, se ki souvan, get sa, si ou pa pe respekte meritokrasi, me ki li enn gro problem an limem, parski kan ou pa pe respekte meritokrasi, se ki ou pe anfrenn a la bonne marche de nou demokrasi. Bien sir. Ok? Me si, kouma dir, ou pa'nn respekte meritokrasi, me ou met enn dimoun ki konpetan kanmem, linstitision la pou kontign fonksione dan enn fason ki kapav korek. Me souvan, seki pe arive, seki nou pe trouve, ki kan pa pe respekte meritokrasi, pe met ninport ki kalite X, Y, Z pou diriz nou bann institision, ek se la ki gangrenn la, li koumanse, non, Harrichand Singh? Sertennman, e nou finn koz inpe, biento 10 an, wi, ki le MSM o pouvwar. Be si ou get track record MSM an se ki konsern lameritokrasi, e ou pa bizin etone zordi ki sa kantite Morisien la pe kit Moris pe ale. Ena bann ka ki, kan mo pou rapel ou, ou deza finn konn li dayer, me petet nou bizin fer enn rapel. Wi. Ou pran le ka de madam Rachida Nanak, wi, ki ti direktris par interim de Mauritius Standards Bureau. Kre enn sitiasion pou Sandhya Boyga kapav nome laba. Zisteman, me dan ki kondision fer li ale? E li tris, li tris pou lepei, li tris pou tou dimoun, ki enn madam ki ti konpetan, ki ti diriz enn institision kouma Mauritius Standards Bureau, ki tre inportan, wi, dan lasosiete, so rol mem, an se ki konsern le biro de normalizasion, se li ki get bann standard, e ti tre inportan ki ou ena enn dimoun alatet, enn kikenn ki konpetan, ki konn lesoz, e ki ena enn metriz de soz. E li ti enn kikenn ki finn fini azir kouma direktris pandan dezane. Kan inn ariv le moman pou nom li, la ou al tir enn kikenn depi dan ou sapo, ou amenn, ou met Sandhya Boyga, ki enn kandida ki ou pa ti donn li tiket dan dernie zeleksion, donk ti bizin konpans li, alor ki ou fer, ou dir li, nom li sa. E la osi, ou al pli lwin. Parski ou pa ti kapav nom li dan sa pos la tel kel, ou al amann lalwa pou ki ou kapav met li laba. Ou al fer sa tou. Ou non selman ou finn les enn kikenn ki ti meritan, sete Rachida Nanak, wi, ou tir li, ou met lot la, ou al sanz lalwa. E se dir ki kan MSM anvi fer kiksoz pou so dimoun, mem si bizin amann lalwa, li amann lalwa. Les alor tir enn dimoun konpetan, enn dimoun ki ti pe fer so travay kouma bizin, e ki would have been the right person in the right place. Me mwa, mo panse ki MSM, li fer tre pe de ka de sa nosion de right people in the right place la. Pou li, seki konte, nou dimoun avan. Nou dimoun premie. Mem si li pena le konpetans, pa ve dir nanye, linstitision soufer, pena okenn problem, me pourvi so dimoun ki laba. Me mwa, mo panse ki li tre move pou la bonne marche mem de la demokrasi ki nou ena enn soz koumsa. Me nou ena plizier lexanp, Mervyn, si ou pou atann mwa. Ena enn lot ka ki ou pou kone egalman, sete misie Ramdhun ki ti direkter de Government Information Service. GIS. Sete enn fonksioner. O profi de Sete enn fonksioner ki enn zour, bo zour deside ki ou bizin met li deor pou ranplas li par enn nomine politik ki ti ou atase de pres, parski ou pa pe resi kone ki ou pou fer ar li kot ou, be ou trouv enn job pou li, ou dir, be ok, ou al pran GIS. Me sete sa manier la ki nou pe dekouraz lakonpetans, ou sete o detriman de la meritokrasi ki nou fer koumsa. Donk, ena lot ka, enn diplomat, Rakesh Bakori, enn premie sekreter, enn minis konseye, Li, pou bann rezon politik, ou sak li, ou met li deor depi dan so travay, ou fer li perdi so travay. Me se bann zafer koumsa la ki fer bann Morisien dekouraze, pe fode, kouma dir, sers ayer. Degoute. E degoute. E ou ena, egalman, mo panse ki nou ena enn problem de sa kote la, e lamanier ki finn mem limoz Meg Pillay alatet de Air Mauritius. La osi, se enn lot problem. Donk, pou mwa, nou ena enn gouvernman ki anfas de nou, ki fer tre pe de ka de la meritokrasi, e se seki explik inpe lasitiasion aktiel, ki fer nou ena otan Morisien pe kit pei, pe ale. E pou mwa, sa demars ki le group de misie Jaypaul, setadir Frontline, finn fer, li tre saliter, parski li provok enn priz de konsians parmi bann Morisien de leta de soz la, parski seki nou pe fer, seki nou pe promouvwar le nepotism o detriman de la meritokrasi. A enn ler kot tou zafer pe vinn lor Facebook, lor bann zafer dizital, tousala, sa inisiativ dal ver bann dimoun lor terin la, gagn sa human touch la, li enn breath of fresh air, non? Bien sir, se tre inportan. E kouma nou fer, kan nou pe koz le parkour du MSM, mo ti poz enn kestion tre sinp a tou bann oditer osi. Ou kapav donn mwa enn lexanp d'enn aksion ki sa gouvernman la inn pran depi preske 10 an ki li la, ki finn al dan la direksion d'un approfondissement de la démocratie et de la méritocratie. Ki institision sa gouvernman inn kre pou kapav promouvwar sa de seki mo fek dir ou la, la demokrasi ek meritokrasi? Mo nek donn ou sa, fer sa lexersis la, ou pou trouve ki pa finn fer nanye, okontrer, finn kontigne demolir bann institision ki ti deza la, finn kontigne infeod zot, finn kontigne instrumentaliz zot. Bann lalwa libertisid, libertisid. E donk, se inpe sa ki mo panse, ler pe vini pou ler du bilan, ler pou vini pou rann kont ki bizin rande, e mo espere bann Morisien pou bien zisteman tenir tou sa an lign de kont kan zot pe al fer zot swa deba. Ou'nn fer enn zoli expoze, mo'nn ekout ou diskour kan ti ena lansman Frontline avek le tem meritokrasi. Donk, mintnan, petet an detay, ou kapav dir nou pourkwa la meritokrasi inn inspir ou otan pou ki samem vinn le premie tem pou lans ou organizasion Frontline. Bon, Mervyn, ekout mwa. Nou komans par panse sa tem la osi inportan ki sa, pou ki ou pran li, nou tou nou dakor ki meritokrasi zordi inn vinn one of the most challenging issues dan nou pei, e kot sa vremem se ou le ba bles finalman. Right, Mervyn, nou fer li sinp, hein. Get mo bounce back lor seki Arish inn fek dir. Bliye gouvernman MSM, nou tir li la, hein. Dan Moris ki nou manke? Anou koumans par le debi. 1968, nou gagn lindepandans. Fer koumadir nou pe ekrir enn liv pou Lil Moris. Premie paz ladan, lot zour la mo tann Dokter Navin Ramgoolam, misie dir sa, li dir koumsa, sa konstitision ki'nn done la, sa premie paz la. Right? Savedir ki lalwa dan Moris, ki bon, ki pa bon. Zot inn pran boukou letan, zot inn fer plizier konferans an Angleter, zot inn amenn sa. 50 odd years down the line, right? Nou tou ena enn ledikasion, nou ena enn welfare state, nou ena dimoun ki konpetan, hein, nou ena bann Morisien ki travay dan bann gro, gro institision internasional, finansie, teknolozik, medikal, nou ena bann top profesionel. Nou ena bann top profesionel, savedir in any race ou met zot, they excel. Selman, dan 2024, aster la, kifer nou, nou asize pou nou dir, ekout, ebe, ena enn zafer pa pe tourn ron la. Ki pa pe tourn ron? Se enn exanp flagran ki Arish fek dir. Zafer Sandhya Boiga. Wi. The Mauritius Standards Bureau, li pe regil tou bann, nou apel sa metrolozi. Savedir, si enn liv, li enn liv, li bizin ena so 500 gram, ena enn dimoun ki sertifie sa. Be ki kalite klak ou'nn kapav donn lapopilasion? Sa dimoun ki pou ansarz sa institision la, n'a rien à faire en ce qui s'agit de so konpetans, de so career path. Seki ladam reprezante, ekout mwa, nou, nou pe koz enn zafer bien serye isi la. Nou pena nanye kont Madam Boiga. Nou pena nanye kont ladministrasion. Non, me madam la vinn enn problem kan li vinn kokin drwa enn lot dimoun. Exactement. Me la, mwa, mo dir ou enn zafer. Se nominasion. Mwa, mo vinn biten demin, Vishal Joypaul kapav dir, be mo pe anvi vinn direkter, sepa ki ete, sepa ninport ki kor paritatik, ouswa ki, gro, gro lapey, gro, gro loto, Tou sa bann fasilite la kapav donn nou. Si nou atard nou lor leka de madam Rashida Nonok. Yes. Pou mwa, sa, seki deranz mwa ladan, Sandhya Boiga, nou tou kone ti ena enn proximite avek Travayis avan. Apre, nou rapel ki kalite koze li ti pe koze dan bann meeting piblik. Meeting piblik, kan li ti pe koz lor seki ti pe bizin fer pou gagn tel zafer avek Navin Ramgoolam. Sa, li ti pe tenir sa tip de langaz la. Me apre, li'nn eli pou MSM an 2014, apre 2019, donk, li'nn vinn direktris de la Mauritius Standards Bureau. Ena problem, mwa, ki zot nom dimoun dan bann pos ki bizin nome. Me dan leka de madam Nonok, kot li skandale, kot li grosie, kot li vilger, kot li inpardonab, kot li pratikman ilegal, imoral tou, se ki sa madam la, li, li'nn fer so karyer depi li'nn koumans travay. Li ti pou merit sa, li ti pou kilminn, li ti pou terminn so karyer. It would have been the cherry on the cake. Enn dimoun inn travay toutlong so lavi pou ki li achieve kelke soz. Ou vini avek enn sinp tre de plim, enn sinp sanzman dan lalwa, kouma ou ti pe dir, ou efas tou zefor sa dimoun la inn fer pou ki ou kaz enn dimoun politikman. Ena bann pos kot ti kapav nom madam la, kot deza ena lespas la, me ki ou vinn detrir the career path d'enn dimoun ki'nn fer so zefor toutlong so lavi pou ki ou nom ou dimoun laba. Sa li skandale, li imoral e li skandale. Si ou nek permet mwa azout lor la, hein, sa mem madam ki nou pe koze la, bien pli tar, zot inn trouve zot inn kaz li ayer. Zot inn kaz li dan National Pay and Productivity Council de kot Misie Aswin Ganga ti ete. Donk, inn resi trouv enn plas pou li. Vedir pa ti bizin neseserman donn li MSBEM e anpes madam Nonok gagn enn promosion merite e ki ti pou kouronn so karyer. Li ena laretret apre sa. Wi, me li sorti. E mwa, mo bien salie madam Nonok pou so kouraz e pou ladesizion ki ti pran pou li plito pran so retret, ki kontigne res dan sa institision la, ki kot finn zisteman deny li, zot anpes li zisteman achieve enn zafer ki li ti bizin merite, ofet, li ti tre merite osi pou gagn sa. Mo ti anvi intervenir dan enn zafer bien sinp. Ou kone, sa enn exersis la la, get kouma nou pe koz lor la, e mwa, mo panse sa inn fer enn bri silansie. Tou dimoun inn trouve, me selman personn pa'nn dir kiksoz. Mo explik ou enn zafer. Mwa, antan ki enn zenn, tou bann zenn ki pe ekout nou, ki pe get nou aster la, kan zot tann enn zafer koumsa inn arive, enn madam ki'nn fer so karyer dan MSB, ziska li pou ariv direktris, le pli o nivo de sa lasosiasion la, pou li vinn the apex position, pou li pran sa, nek ras li, zet li, met enn lot political nominee. Ki leson sa pe donn nou bann zenn ki pe leve aster la? Zisteman. Se akoz sa ki Frontline inn pran le tem de la meritokrasi. Mintnan, ou pou trouve, e mo panse li'nn et pibliye plizier plas dan bann media, zis dan Kanada, zis lane dernier, 5000 Morisien inn imigre. Mo demann ou enn zafer la, eski sa bann imigre la, se bann droge? Se bann dimoun ki pa pe kapav travay? Se bann dimoun ki ena antesedan kriminel? Non. Se bann dimoun, anfet, Kanada pa ti pou pran zot, sinon. Vwala. Savedir, dan nou panie la, Moris enn ti pei, right? Nou resours imenn, se mem nou lor sa. Wi. Me ki pe reste dan panie la la? Kan ou trouv enn exersis ki'nn arive, koumadir, ou tann madam politisienn inn rantre, inn souteni par le gouvernman di zour, me mwa, mo enn zenn, mo ena mo career path devan mwa, mo'nn trouve ki'nn ariv career path sa madam la, ki mo fer la mwa? Mo al sers ayer. Remarke, tou sa bann pei skandinav la la, ki bann la fer? Zot donn ou zoli kas, zot donn ou valer pou seki ou konpetans ete. Wi. E ou pay deal, ou package ki ou gagne, li proporsionelman, directly proportional an angle nou apele, avek ou konpetans, avek ou savoir-faire, avek ou talan. Zot valoriz ou. Zot valoriz ou. Wi. Hein, le simple mot. Mintnan, dan Moris, si nou pran zis, nou pe atard nou lor sa lexanp la, e mo panse li enn lexanp flagran. Pena ke sa, hein? Ena, pena ke sa, ena plizier ankor. Nou pe pran enn. Ou kone, mo pou dir ou enn zafer, ena bann dimoun telefonn mwa, nou zwenn de par ma profesion. Ou kone, ti ariv enn lepok dan Moris, ti ariv enn ler, ou pou konfirm mwa lor la, Ti ena enn problem lor lesans dan Moris, ou rapel? Ti ena boukou manganiz ladan. Wi, wi, wi. Be, mo explik, mo demann enn kestion, mwa. Je me pose la question, mo demann osi la kestion Mervyn, e parey kouma ou, Harish. Be, ekout mwa, pou nou dir ki kalite lesans ki rant dan Moris, li bon ou pa bon, CMSB. Si nou enn dimoun konpetan laba, ki pa pou, li pena okenn apartenans politik, li pou dir ou rouz, rouz, nwar, nwar. Right? Parski ou kone, ena plizier milie de veikil nef ki vini avek bann engine, zot bann sensor ki bien rafine, ki bien spesifik pou enn tip lesans ki nou bizin. Wi. Nou ena problem Betamax, nou ena enn ta problem avek sa tanker ki amenn nou lesans la. Alor, mwa, bann la demann mwa enn kestion e mwa, mo pena repons lor la, be eski ti enn dimoun, si ki konpetan pou kapav dir efektivman, e, ti enn bon ekout la, sa lesans la pa bon. Kan lesans la pa bon, kisannla ki pou sibir sa bann domaz la, la? Se pa, hein? Nou trouve. Be, exakteman. Mintnan, mwa, mo dir ou enn zafer. Lakestion ki mo poz mwa ankor, eski ou panse si vremem ena enn rapor inn sorti, ena enn lesans ki ena boukou manganiz ladan, ou whatever foreign body, ki ti pa bon pou sa bann moter spesifik la, la? Avek enn dimoun gouvernman laba ki politically nominated. Voilà. Dan enn institision parey, eski ou panse pou les sa rapor la deor? Eski sa rapor la pou sorti? Nou mem zafer, nou vinn lor sa zafer bann dialize la, pandan Covid. Kitfwa si Betamax ti pe amenn lesans, li ariv ti rapor la. Bon. Ofet, si ou permet mwa, piski nou koz sa, Vishal, donk nou pa les, kouma dir, bann zafer ale koumsa. Me les nou remet lesoz, nou koz sa problem lesans manganiz la. Li bon ki ou kone ki sete pa le petrol de Mangalore, sa. De Mangalore, exactement. Sete le petrol de Vitol. Wi. Se enn kontra ki ti pase par lansien minis di komers ki finn fek akite la, de misie Sawmynaden, avek enn bann dimoun, sete bann kourtie. Pa sou Ganga, sa? Vitol, wi, Ganga, sete le, non, sete sou soz sa. Sawmynaden. E Sawmynaden, ki ti al fer negosiasion direkteman avek bann soz laba, e enn trader dan Frans, e kontra ti pase an Frans, sa. Seki ti arive, seki lor spesifikasion, bann la donn nou enn spesifikasion mwins, sete manganiz boukou plis ladan, parski sa li kout mwin ser, e nou pran sa, e nou pa mem sir ki nou pe pran la bonn kalite, e se sa ki nou finn pey le fre, se son lotomobilis ki finn fer le fre. Dan ki pei sa pase ki enn minis al negosie direkteman? Direkteman, e sa finn fer an Frans, sa, hein. Donk sa negosiasion la ti fer an Frans. Ek lor la, ladan, si ou koz sa, inn aste avek enn intermedier. Wi, wi. Pa'nn aste direkteman. Wi. E se dir inpe, kan ou kas kontra avek Betamax, ki bann abi finn ena apre. Par exanp, ena zafer pou sorti divan, kan nou ti pe dir nou ki kan inn kas kontra avek Betamax, Moris ti pe benefisie de sa parski nou ti pe pey nou soz boukou mwin ser. Se fo, sete totalman fo. Finn prouve, kan finn al an kour, finn al devan le tribinal darbitraz de Singapour, e answit devan Privy Council, ki an fin de kont, Moris inn pey pli ser. E zordi, avek le kou di fret ki nou ena zordi, ou realiz ou ki kantite lekonomi nou ti pou fer, si nou ti ankor ena sa kontra avek Betamax la? Me se bann soz ki nou fer, bann konnri ki nou fer, ki nou pe pey le po kase pou sa. Wi, la osi, e se nou, le kontribiab, ki pey le po kase. Sa osi, li petet bann problem de wrong man in the right place, nou pou vini la, nou pou vini, nou pou vini. Ki'nn fer ki zot inn pran bann desizion ki sa finn afekte le pei par miliar e miliar de roupi. E zordi, sa pe sorti depi dan nou pos. Ou ti pe al lor rapor dialize, kel rapor avek la meritokrasi? Right. Ena enn problem ar bann dialize ki'nn pass away pandan Covid. Nou tou dakor sa. Wi, paret ki rapor la bien damning. Right. Be kifer kasiet rapor la? Nou pa merite, nou, pou nou konn ki'nn arive ladan? Se gouvernman ki'nn deside. Kom tou rapor akablan. Right. Be, ou trouve, li ena enn pattern la. Li ena enn pattern. Zordi la, kan mo dir ou enn zafer sinp. Ou kone, fer kouma dir, li ninport ki nou aste, ki nou apresie dan nou lavi, ena enn kredibilite dan seki nou anvi. Par exanp, si ou kontan roul Toyota, par exanp, mo pe nek pran enn mark par la, mark la ena enn kredibilite. Zordi la, zis sa trwa zafer ki nou'nn koze la la, ki kredibilite Leta morisien ena la? E mwa, permet mwa dir ou sa, mo'nn koz avek le dokter Navin Ramgoolam lor la, Mangalore ti fourni nou lesans plizier lane. E sa ti negosie avek gouvernman indien. Mo krwar, mo pa konn ki premie minis ti la, Manmohan Singh. Manmohan Singh. Manmohan Singh, wi. Pa ti ena sa bann problem lesans la. Pa ti ena. Alor, Kredibilite, se enn gran zafer. Zordi ki ou, Mervyn, dan ou plato, bann tem ki ou amene, bann, mo pa pou dir bann invite, parski mwa mo la, ou pe amenn enn deba lor lide, ou ena enn kredibilite lor lafason ki ou pe montre enn topik, e ou pe ena enn fason, kouma dir, inilateral pou get li. Tou dimoun vini, seki ou invite, obviously. Nou pe vini, nou pe diskit lor enn tem, e lodians, bann internot, lor tou platform ki ou pe difiz sa emision la, bann la fer zot prop konklizion. La, aster la, le maître mot ki mwa mo pe dir ou, se kredibilite. Wi. Si mo, demin nou pe apply pou enn pos, fer kouma dir, ou enn manager, ninport ki dimoun pe ekout mwa aster la la, fer kouma so fami inn apply pou enn pos, premie zafer nou get konpetans, kredibilite, talan, track record. Be si tou sa la nou kraz tou dan enn papie, nou zet dan poubel, nou met Madam Boyga la. Be ki leson, ki reper nou pe prezante pou nou bann zenn aster la? Ou kone, ki signal nou pe done? Ki signal nou pe done? Mintnan, mo pou dir ou enn zafer, mo ena enn garson 13 an. Kouma mo pou al explik li, papa? Mo dir li koumsa, papa, to kone, to bizin lir, to bizin aprann. Kot li pe trouv Franklin pe al first class La Réunion? Pe extradie, e pe extradie. E boug la, li'nn convicted, e mo krwar li'nn reconvicted laba la, non? Li'nn rekondane ankor dan la. Wi, wi. Alor, li pe dir mwa, mo kestion pou li gramatin, kan mo koz ar li, nou bwar dite ansam, li dir mwa, "Be kouma ariv sa, hein?" Mo pena repons, Mervyn. Ou garson demann ou kouma Franklin al dan first class. Kouma al dan first class? E mo krwar dan rezo sosio, ou kone, bann la zot bien pli rapid ki mwa lor sa bann zafer informatik la, aster la. Wi. Mo krwar ena enn foto Franklin dan avion avek enn, anfin, li pa pe paret li dan economy class. Mo pa kone ki foto sa. Wi. Li montre mwa sa, li dir mwa, "Be kouma ariv sa, papa?" E Mervyn, mo pena repons. Se akoz sa ki mo dir koumsa, pou la Ka meritokrasi. Merite. A lanver, ou konpran? Alor nou, nou pe dir koumsa, pa sa kalite meritokrasi la ki nou pe koze. Nou pe koz lor ou talan, lor ou konpetans, lor ou track record, lor ki ou montre ki ou kapav fer pou ou pei, avan tou, e pou ou deryer. Ou konpran? Normalman, aster la, seki pe arive, mo pe gagn linpresion, mwa, mo pa kone, tou dimoun pe get ki li, li kapav gagne. Wi. Moris mem, li sonbre. Yer, mo pe ekout le dokter Sithanen, lot zour la, lor enn lot radio. Wi. Lafason li'nn explik devaliasion roupi. Ou kone, enn minis finans, li ena plizier tour dan so sak. Me sa fer per, sirtou. Wi, exakteman. Li ena plizier tour dan so sak, li swazir pou devalie nou roupi. Swadizan, li pe devalie roupi la pou li pey pansion vieyes. Be mo dir ou enn zafer. Mwa, si mo enn vie dimoun aster la, mo bann granparan, zot tou inn montre mwa enn sel zafer. E mo osi parey, ena boukou dimoun ki pe ekout nou, bann la dir ou persevere, fer to zefor, to pou gagn to rekonpans. Me isi, se lemond a lanver. Ou pe konpran? Alor, se enpe sa ki'nn pous nou avek Frontline, pou nou amenn sa bann deba la devan dimoun, pou zot al retrouv zot, parski tou dimoun ki rezonab, ki pe rezone, ki kontan so patri, ki kontan Lil Moris. Mo pou dir ou enn zafer, tou sa bann expat ki'nn al travay Kanada, Lostrali, ninport ki pei dan lemond, zot anvi retourn Moris. Zot anvi retourn Moris. Me avek lafason ki pe roule, zot pa pou anvi retourn Moris. Bien sûr. Wi. Arish, ou ti pe koz lor plizier lezot lexanp ki ou ena, me mwa, mo panse enn de bann lezot zafer ki reprezant enn pli gran problem ankor, lot fwa la, Brian Glover inn dir sa, se ki EOC inn pratikman aret fonksione. Me kouma es posib sa, si ou anvi promouvwar meritokrasi ek legalite de sans? Non, kouma mo dir ou, EOC zordi, li finn vinn enn sinekir. Vedir ou ti ena enn kikenn ki'nn kit MMM, inn vinn ar ou, me notaman Met Ahmed Joha, ki ti ansien prezidan MMM, li kit ar ou, be ou dir, ok, mo pou kaz twa, kom rekonpans, mo donn twa prezidans EOC. Se dir, kantite, kouma dir, le peu de cas ki ou fer de EOC, si, kouma dir, ou ti konsider li kouma enn institision ki bizin marse, ki bizin fonksione, ki bizin promouvwar lameritokrasi, ou ti met enn dimoun ki ena enn soz, enn background, e ki ena enn track record bien eprouve, e non pa ou fer sa vinn enn sinekir pou kaz enn kikenn ki'nn sote, ki'nn kit so parti pou vinn kot ou. Mem la, mo ti pou dir ou, pou montre ou ki avek ki lezerte zot ti pe tret sa EOC la. Mo pa kone si ou pe rapel, Ena enn kikenn ki ti nome laba, ti bizin sorti ale parski pa ti mem ena lekonpetans pou siez dan IOC. Mo pe koz egalman de madam Gaëlle Marie Yeria. Yeria, wi. Ti bizin kite ale parski pa ti ena so 5 an le standing dan baro. Li pa ti ena lexperyans rekiz pou li kapav mem, se dir la lezerte avek lakel zot finn tret IOC, ki osi inportan, enn institision ki ti kapav zwe enn tre bon rol, enn gran rol, me se kan ou meritokrasi pa lor lazanda, li pa lao lor lazanda, top of the agenda, be pou fini par koumsa, malerezman, si zot ti kapav, zot ferm IOC, zot ti pou fer li. Parski IOC, li al an lankont de tou seki zot pe promot. Zot pe promouvwar le nepotism. Me IOC, li pa rant ladan. IOC, li vinn boukou pli enn soz sa, e enn anpeser de tourne ron. Me selman ou realize ki zot pa met tribinal. Donk, si ti ena enn tribinal, ou ti pou gagn bann ka, ti pou pase kouma ti pe arive dan lepok ou Parti Travayis ti o pouvwar. Ti ena enn tribinal ki ti pe fonksione, ki ti pe ekout bann ka de bann dimoun ki ti pe santi zot leze e ki pa pe arive zordi. Donk, IOC, li preske paralize. IOC, zordi, li existe ke de non. Li pena okenn fonksion, li pena okenn pouvwar, donk li pa pe fonksione kouma ti bizin kapav pe negosie, pe fer li. Ou kone, nou kapav fer boukou repros a Dokter Ramgoolam. Me mo krwar lor de trwa zafer, ou bizin rann omaz a laverite. Dokter Ramgoolam, kanmem, li finn montre, li fer la demonstrasion lor linportans ki li atase a la meritokrasi. Mo donn ou trwa lexanp. Premie lexanp ki li done, deki li pran pouvwar, li ek Paul Bérenger, zot retablir Hurreeram Pillay dan so drwa. Ou pe koz 95 la. Hurreeram Pillay, zot fek pran la, e Hurreeram Pillay ti bizin vinn sef ziz, me pou bann rezon ki, si ou le mo dir ou kifer, li pa vinn sef ziz. E finn bizin al amann bann konstitision pou kapav retourn li, retablir dan so drwa. E si ou anvi kone zordi kifer, mo kapav partaze avek bann soz oditer zordi, kifer Hurreeram Pillay pa ti vinn sef ziz, pou enn zafer bien sinp. Hurreeram Pillay, ki li pa ti swazir, me li ti gagn maler prezid enn prose oz-asiz ki ti konsern Misie Semboo, ki ti akize d'avoir attenté à la vie de l'ancien Premier ministre, Anerood Jugnauth. E le soz ki finn vini, se ki le ziri finn akit Misie Semboo. Me le pov Hurreeram Pillay, li ki asiz lor la, donk kelkepar, inn blam li, ki petet li ki mal gid bann ziri, so briefing pa ti bon. E donk, se pou sa ki soz ti akite, Semboo ti akite. Donk, li pey lepo kase pou sa. E vwala ki zordi, mo vinn partaz sa avek bann oditer pou ki zot kapav kone sa, se enn pwin de listwar ki mo ti bizin partaz sa avek bann oditer zordi, ki manier bann zafer ti bien gate, mem an 95. Mintnan, sa se enn premie. Deziem, li met IOC, li montre zisteman so atasman a la meritokrasi. Me pli inportan, enn lot zafer ankor, Public Bodies Appeal Tribunal. Zordi, bann Morisien kapav ki pa gagn, ki leze, santi zot leze lor bann nominasion PSC oubien LGSC, zot ena enn tribinal kot zot kapav adres zot. Lontan pou al konteste enn nominasion par PSC oubien enn promosion, ou kone, kalite problem ti pe gagne kan Lakour Siprem. Bien souvan, zame ou pa reisi. Lavoka Tirvasen ki nome laba? An se moman, si ou vwar, ti ena madam soz ti laba, Zifra ti laba avan. Donk sa, se enn lot demonstrasion ki linportans ki atase a la meritokrasi. Me zordi, kan nou pran enn ka ki mo anvi nou bizin finn koze dan letan, FSC, sa kantite nominasion ki ti ena, nepotism ki ti ena laba. Kot ka finn al kot ICAC zordi, ziska zordi nou pa tann nanye. Ou ti tann rekritman bann dokter dan Minister Lasante, kouma bann paran, bann pros, bann minis ki ti rekrite o detriman de bann kandida meritan. Zot osi nou pa tann nanye. Me zordi, ou kone, nou ena enn problem. Ou rapel le ka Yusrin Chumka, IBA? Yusrin Chumka, a IBA. Donk, nou ena sa bann problem la ki sa se MSM. Se lakiltir MSM. Kouma mo dir ou, si ou al pran ou rode, zame ou pa pou trouv enn proze de lwa, enn institision ki MSM finn amene, ki finn met la sir plas, ki promouvwar lameritokrasi ek lademokrasi. Sa mo dir ou sa, e mwa mo ti a kontan, si mo pe fer erer, kikenn koriz mwa lor la, me mo kone, okontrer, MSM inn fer tou pou detrir bann zafer ki kapav zisteman al dan sa bann direksion la. Bann lalwa libertisid ki bann vinn inn site, ki finn adopte par sa gouvernman la pou kapav zisteman blok bann Morisien, ke se swa o nivo de rezo sosio, de telekominikasion, E ki answit la, mem mo dir ou, bann lamannman ki finn fer pou kapav met enn nomine politik o detriman d'enn fonksioner, d'enn kikenn ki ti merit enn plas. Donk, pou mwa, se otan de soz ki fer ki zordi zour, bann Morisien dekouraze, bann Morisien pe kit Moris an mas, pe ale, e nou, si nou, mo espere, lalians ki pe challenge, ki pe poz li kouma lalternans de sa gouvernman la, li promet ki pou ena meritokrasi, davantaz de meritokrasi, pou sanz bann sistem par lekel fer nom bann dimoun, nominasion. Zordi, ou trouve, ou ena enn direkter zeneral dan MBC ki ou kone enn nomine politik. Ou trouve ki travay li pe fer dan MBC. Donk, nou bizin arete avek sa bann nominasion, bann nomine politik ki pe anpwazonn bann institision, ki pe anpes bann institision fonksione kouma bizin. Ou pe koz bann institision ki pa pe fonksione kouma bizin, poz ou lakestion, Charles Jonker, apre Harish kapav reponn sa, li fini koumans koz lor la, dayer. Si ti ena meritokrasi ek ti rekrit dimoun ek nom dimoun kouma bizin, eski ou panse ki, par exanp, nou ti pou ena sa misie Ramsaran la alatet de la televizion nasional? Eski ti pou ariv seki ti arive o nivo de GIS? Eski madam Rashida Nonok pa ti pou vinn alatet de MSB? Eski Air Mauritius ti pou ariv o stad ki li ti ete? Nou rapel ki ti ena enn misie ki ti apel Soma Sapavou, li'nn preske disparet net, li'nn ale apre tou dega ki'nn arive alor ki li ti CEO Air Mauritius, fini sa kre Airport Holdings Limited, ek out of all people, se Ken Arian ki zot al nome. Lor la, mwa, enn sinp kestion, mo pa pe dir ki enn steward, li pa kapav gravir lezeslon e ki li vinn enn, kouma apel sa, enn CEO. Me Ken Arian, li pa enn steward ki'nn gravir lezeslon, se enn steward ki'nn sorti depi lakonpagni daviasion nasional, li'nn al dan lakwizinn, ek se pou sa ki li dwa so sikse dozordwi. Eski Ken Arian, par exanp, si li pa ti pros avek lakwizinn de misie Pravind Jugnauth, li ti pou gagn sa nominasion la laba? Eski Air Mauritius ti pou retrouv li dan sitiasion ki li ete zordi? Inn vann avion, inn pran bann questionable decisions, inn pe lwe bann avion ki pratikman fer laont zordi, pe anpann, ena bann siez defektie, pe gagn tou sa bann problem la, ena lezot institision ki nou kapav res konte ale mem. Eski la meritokrasi ti pou fer ki enn dimoun ki pa'nn perform o nivo de l'ICAC, li ti pou nome o nivo du FCC? Donk, otan de kestion ki nou ena, finalman, nou pe dir nou demokrasi bafwe, me meritokrasi, dan nou meritokrasi, li pe bafwe osi, non? Be, vinn, ou trouve la, koumsi nou la grat enn zafer ki tape vinn ar nou la. Mo explik enn zafer bien sinp. Ou kone, nou koumans par nou Premie Minis mem. Li ti invite avek le Premie Minis Modi pou al prestasion de serman. Prestasion serman di nouvo gouvernman. Ki airline li'nn ale, hein? Emirates. Right. Me se pa enn klak lor nou figir, sa? Si nou pe koz meritokrasi, li pe fer travay la bien, zot, pa li, personelman, zot inn nom bann dimoun. An lokirans, enn misie ki ou'nn fek dir so konpetans, ki mwa, mo pa konn li, ki li ena zestion. Non, mo pena problem personel, voilà, voilà, se sa mwa, me avek le mod operatwar ki ena problem. I'm coming to that. Mintnan, si sa bann dimoun la inn fer bann koustiki, seki zot inn fer, zot inn fer bann institision la sanz nom, apelasion sanze, Airport Holdings, whatever it is, zordi la, nou ena enn sel aviasion nasional. Li apel Air Mauritius. Right? Si Premie Minis la mem swazir enn lot carrier pou li fer so deplasman ofisiel, kan li ena enn airline ki pe deservi sa lalinn la pou tou Morisien, be ki sa pe dir ou la? Mo aret lor la, mwa. Mo poz mwa lakestion. Okontrer, mwa, mo ti bizin donn lexanp. Mo vini, mo vwayaz ladan, mem lavion la inn anpann laba, mem seki ti arive dan Malezi, nou atann, nou gete, li ti ena sans pa al dan prestasion de serman la. Vre manti? Me zordi la, problem la, eski li zis enn pann teknik avion, ouswa li enn pann enn lot plas kot bann dimoun ki bizin pran bann desizion ki pa ena konpetans? Ou pe konpran? Sa, aster, si nou pou pran enn sertenn bann zafer ki pe fer aster la, get kouma nou pa pe koz mem lor larzan, nou koz lor FCC. Hein, ou'nn brush the issue, let me tackle it. Non, mo pe dir ou, mo pena enn problem avek okenn personn individiel, mwa. Exactement. Me si, kouma dir, ou pe dir koumsa ki l'ICAC pa'nn serve its purpose, oubien li pe performan, nou pa dir ki li pa performan ditou, me gro pwason la, preske zame li gagne. Voilà. Ok? Me aster, si se le ka, be kouma ou kapav, kouma dir, ou plebisit mem dimoun, ou dir, be, ankor se chwazi par le Premier ministre, enn lot problem ankor. Right. Li chwazi enn nouvel fwa par le Premier ministre pou ale dirize la FCC. Be li pe vinn, kouma dir, ridikil. Mo explik ou. L'ICAC, li swadizan enn komision indepandan kont koripsion. Right? Get in stark contrast, hein? An konparezon, kan fer Equal Opportunities Commission, Brian Glover dir sa lot zour la, li apel de minis di gouvernman, Lomesh Bandhu avek Sik-Yuen. Ouais, right? Ouais. Ti ena enn issue lor enn zafer medikal, right? Nou pa pou rant dan le detay. Aster la la, komie deklarasion finn fer? Komie dimoun vinn kouma bann whistleblower? Mem le Premie Minis la mem inn koze. Ouais. Hein, enn lider enn parti politik, tou, inn amenn bann papie, ti pa ki ete. Nou pa tann enn lanket. Nou pa tande. Mwa, mo pa tande, kar mo pa kone. Kredibilite de l'ICAC ki'nn vini zordi. Questionable. Mo aret twa la, mwa. Aster, ou tir sa direkter la, ou mete, savedir depi desam 2023, tou bann krim finansie dan Moris, financial crimes, tou vinn sou le FCC. E kouma dir, sa post la, sa direkter ki pou pran sa post la, li bizin dimoun konpetan, li bizin enn track record, li bizin kapav zistifie. Get sa. Ah, nou, nou poli, nou, hein, nou pa pe dir kouma dir, be kifer pe pey twa 150 kas, sa, pa ki ete, nou pa pe koz the amount of the money la. Nou pe koz ki servis ou pe rann lapopilasion morisienn, parski tou sa la se taxpayers' money ki pou al pey sa bann dimoun la zot saler pou zot fer enn travay. Mintnan, l'ICAC, so output, questionable. La, zordi, ninport ki dimoun dan diaspora pe ekout nou. Inn koz enn zafer interesan la. Taxpayers' money pou pey sa bann dimoun la. Mo krwar samem se problem la. Li pa ou kas, li pa pe sorti dan ou pos. Exactement. Eski ou panse si Pravind Jugnauth ti ena enn konpagni, li ti pou nom sa bann tip de personn la, sipa Ramsaran, Aryan, Bikari, mo pa kone mwa, si sa bann tip de personn la, mo pa panse ke si sete so kas an ze. Me ou trouve, samem ki mo pe dir ou, le respe, kredibilite, se kwa? Zordi ou pou trouve, VAT, TVA nou peye nou. Ti Morisien la peye. E mo dir ou enn zafer, mo pe get bann zafer lor Afrobarometer, tousala. Ou kone, bann la dir Morisien, get lor ki nou taxe la, hein? Lor manze, lor diri, lor gaz, prodwi petrolie. Lor prodwi petrolie. Right? Tou sa bann la, bann danre alimanter de baz, inn preske double dan sa dernie 5 an, sipa 6 an la. Double. Selman bann gro berlinn zot pri pa inn double, hein. Pou kouma dir, bann dimoun ki dan enn sertenn kous de nou sosiete morisienn, bann seki eze, bann seki ena inpe larzan. Pou bann la, pou zot fer zot fet, pou zot diverti, zot linpak lor zot pos, li pa parey kouma sa ti Morisien ki pe gagn anba 20 000 roupi lapey par mwa. Evidaman. Right? Mintnan, eski sa personn la, sa Morisien la, li pa merit enn meyer lavi ki seki li ena aster la? Bon, mo panse wi. Se sa the whole point of the debate. Le pwin de nou deba zordi, se pa dir misie X, nou pa kontan twa. Se pa sa. Nou, nou pe dir ena enn lot mwayin, enn lot fason fer ki Morisien la sort pli gagnan ki seki li ete aster la. Ouais. Harrichundansing, mo ti anvi pran enn lot ka ar ou, parski sa ka la inn interpel mwa, parski finn ena zizman lakour ladan. Mo pa kone si pa ou konn le ka dan Minister Ledikasion ki konsern MIE. Ti ena enn lecturer dan MIE ki ti apply pou enn pos, li apel Misie Vishal Johnky. Ek li ti highly qualified, li ti sipoze gagn le pos, bann la ti swazir enn lot dimoun, li ti konteste, li ti gagn so kes, me selman lakour pa kapav obliz MIE pou pran Misie Johnky. Me selman seki lakour ti fer, li ti fer MIE cancel the appointment of sa lot dimoun ki ti gagn an lie e plas a Vishal Johnky. Donk, dan enn demokrasi, dan enn pei kot meritokrasi prime, sirtou kot lakour inn kas kas ou, inn garde lor sa desizion ki ou'nn pran la, ou'nn gagn kout rotin, Me selman ou kone ki zot fer? Zot desid pou pa ranpli pos la, zis pou pa donn sa misie la. Ou kone, Mervyn, ka Vishal Johnky, mo kone, parski mwa mem mo finn deza soulev so ka piblikman, dan enn post lor Facebook, parski mo trouv li enn inzistis vizavi de li, vizavi set personn la, e sa personn la li kalifie, li ena kalifikasion la ki Lakour Siprem mem finn rekonet. Me li bon ki nou tou kone ki nou pe koze la. Nou pe koz de Minister Ledikasion dirize par Madam Leela Devi Dookhan. Kan nou pe koz nepotism, nou bizin kone ki nik nepotism dan Moris, se Minister Ledikasion. Ou nek ena pou al pran lalis bann nomine ki finn ena dan Minister Ledikasion, ou pou trouv omwin trwa fami Madam Dookhan personelman, ke se swa a la tet de la Private Secondary Schools Authority, ou ke se swa dan le sein de liniversite, dan le Sena, ou trouv so bann manm de so fami tre pros ki ladan. Mo tre sir de sa, mo kapav dir li ninport kote. Fami ou pros, non, non, fami, hein, mo pe koz ser, mo pe koz belser la, mo pe koz bofrer, mo pe koz ser, sa ki nou trouve, sa se Madam Dookhan. Donk pou mwa, seki pe arive dan MIE avek Misie Johnky, li pa etonn mwa ditou, parski madam la, li ena enn nosion toutafe tre, tre bizar de seki la meritokrasi. Mo pa krwar, mo pa panse li krwar ladan. Pou panse, parski si enn kikenn si ti krwar ladan, vremem pa ti pou fer bann nominasion ki li finn fer, bann pros osi pros, bann imedia mem, pa ti pou okip bann pos osi kle dan le sekter ledikasion. Me donk, sa se Minister Ledikasion. Ou kapav gagn bann fami pros ki merite. Non, me selman, mo pa pe dir ou ki se forseman le ka. Non, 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 me si, me sa osi, me touzour pou ena sa persepsion ki, si ou gagn li, ou merit, me pa lor nominasion. Sa se pa ki ou nome par laminis personelman ki li ki nom ou laba. E donk, se enpe sa ki mo dir ou. Me selman mo ti pou dir ou ki, dan seki mwa mo trouve, mo analiz, se ki le gouvernman MSM, li finn ranplas le kredo de the right man in the right place, se ki par so nomine partou. Donk li, li pena okenn problem, li fer trial by error li. Donk li nom Aryan dan soz, Ports Limited, gete sipa ki Misie Holdings, kouma li fer, li pa ve bon, be ok, ou tir li. Ou fer mem zafer avek Air Mauritius, ou realiz ou, Air Mauritius depi 2015, li finn fini gagn kat CEO. Nou koz Meg Pillay, nou koz Thomas Appavoo, nou koz Cuco, la dernie nou gagn Cartier. Eski li normal ki enn konpagni kapav gagn kat CEO an lespas de 10 an, ladan 2 an li pa'nn travay, 2 an li ti dan administrasion volonter, donk an 8 an, li gagn kat CEO. Se otan pou Air Mauritius. Mintnan, lot zafer ki mo ti pe dir ou, administrasion volonter koute. Wi. La osi, fason ki swazir administrater. Sa osi. Sa pa bizin dir ou. E ou finn koz enn zafer ki taler la, mo bizin rebondir lor la, se ki la desizion de Premie Minis de vwayaze par Emirates plito ki d'Air Mauritius. Wi, Vishal Jaypaul pou mwa, soulev sa. Laksion di Premie Minis, ou kone, pena boukou, pena de Premie Minis dan Moris, ena enn sel Premie Minis. E li, li sipozeman, kan dan, dir ou dan Langle, you have to lead by example. Si enn Premie Minis, li, li pa pe swazir lakonpagni aerienn nasional, Air Mauritius pou li vwayaze, li pe vwayaz plito dan Emirates, pou mwa, li ekivok, kouma dir, enn statement sa. Donk, li deza fini kondann Air Mauritius, e pou mwa, si mo pou dir ou, mo rezim li a seki li met dernie klou dan serkey Air Mauritius. Me sa mem gouvernman la, li dir ou ki tou dimoun ki koz kont Air Mauritius, bann antipatriot, be sa ki ete sa. Ah, be natirelman, ou kan ou enn Premie Minis, ou pa kapav, ou, mem si ou anvi vwayaz par Air Mauritius, ou bizin vwayaz, ou le, ou laksioner mazoriter dan sa konpagni la, oubien ou pa ladan, ou pa pe vwayaz ladan, e ou le lezot Morisien vwayaze, kan ou pe prefer Air Mauritius a Air Mauritius. Me ou bizin donn le bon lexanp, non? Lexanp pa vinn dan ou sa. Me ou bizin kapav donn le bon lexanp. Me ou pe vwayaz par Emirates, apre ou le ki Morisien, enn kestion etik, moral, me non, finalman, non, li pa anpes. Parski ou kone, ou kapav dir, mwa pa ti ena vol isi, pa ti ena, me ou kapav touzour aranz ou pou ki ou kapav al vwayaz par Air Mauritius pou al Delhi, ou kone ena frekans, ou kapav baskil depi lor Delhi, ou vinn lor Mumbai, ou kapav retourn par Mumbai osi, donk pa ti ena okenn problem frekans la, hein. Koneksion ti ena. Swa probableman zot sistem de deteksion de pann ti detekte ki pou ena enn pann. Me se enn mank de konfians mem di Premie Minis dan Air Mauritius. E se tre, tre, tre grav e tre tris. Bon, mwa, antan ki Morisien, antan ki Morisien, mo panse li pa mem soz pou ou. Li fer tre, tre mal o ker kan nou trouv Air Mauritius dan sa sitiasion ki li ete. Parski kanmem, se enn konpagni nasional, li ena le nom Mauritius, li fer le drapo morisien flote. Mo poz ou enn kestion, Harish, sorry, hein, mo dir koumsa. Kifer ou aste avion pou apre ou lwe li oubien ou vann li, pou ki ou lwe bann avion pli dan base ki ena. Non, me, me mo pa kone, parski mwa mo kone, kan ou aste avion, gro kas marse la, bizin peye. Kan ou vann li, kas la sorti isi al laba, me ki arive omilie? Mo pa kone mwa, mo pe poz lakestion, me ki arive pe fer biznes, pa pe get lakonpagni, ki pe arive? Piski ou pe poz kestion, les mo osi mo poz enn kestion. Eski ou pran, ou nom misie, eski mo poz lakestion, eski misie Sattar Hajee Abdoula ete lapersonn apropriye pou li fer administrasion volonter dan Air Mauritius? Kestion la, li la, bizin poz li isi. Parski seki Air Mauritius pe pase mintnan, se rezilta de sa administrasion volonter katastrofik ki finn fer. Parski tou seki pe dekoule zordi, tou seki nou pe trouve bann konsekans, se lakonsekans de ladministrasion volonter de misie Hajee Abdoula ki finn kout nou plis ki 150 milion roupi. Sa mo kapav dir ou sa. E petet plis. Sa seki mo donn li ase konservater, sa sif la. 150 milion, se konservater. Li kapav finn al plis ki sa. Wi. Parski nou pena lekont, nou pa finn personn, pena pou transparans ladan. Mo dir ou, kan ou enn administrater ki ou pena okenn nosion lor laviasion. Ou finn fer bann administrasion de bann lizinn textil oubien ninport kwa, me pa avion zame. Premie fwa ou trap enn avion. Ou ki ou fer, ou fer lagaz laba, ou etet li de tou so bann kad konpetan, avek lexperyans, ou met zot deor, di zour o landime. Apre ou dir, ok, nou pou rekoumanse, nou pou koumans vole, me kouma pou vole dan sa ka la? Zordi, Air Mauritius pe fer lefre de sa zafer la. Zordi, Air Mauritius ena enn gro problem de personel konpetan, wi, avek lexperyans pou kapav fer li vole. E se rezilta la pe trouve zordi. Mo espere, an tou ka, dan swa Nou ena enn problem dan so sistem de soz, d'inzenieri, de maintenans. Kan ou trouv tan avion pe tom anpann, seki kelkepar ena enn gro problem o nivo maintenans. Me mo espere ki o nivo inzenieri, mem maintenans. Ti kapav ena li, me pa osi. Ek pilot sirtou, ki la ena meritokrasi. Donk nou ena enn gro problem dan sa kote la. Si o nivo pilot, pena meritokrasi la, nou pou asiz lor enn bom. Me mo ti anvi rebondir enn kou lor seki Harish pe dir. Nou koumans par sa zafer Mauritius la. Mo demann enn kestion la, hein. Fer koumadir ou trouv Prezidan Biden vinn dan China Airways, dan plas Air Force One. Kouma, inpansab, kouma, inpansab, li inpansab, li absird. Pourtan, li enn swa ki bann la pou, zot tou pou vini pou zistifie, hein, kifer nou Premie Minis inn pran enn lot career, inn ale. Mo pena okenn problem ar sa, mwa. Mwa, mo problem aster la, se, be, Biden, li'nn vinn Moris par Air China. Ou konpran labsirdite? La, mo dir ou, deziem zafer, nou'nn koz sa garson la, so koze, Vishal Junkie. Wi. Ou kone sa garson la, li'nn travay a Zurich, li'nn travay an Suède. Li ena enn PhD dan economics. Si mo pa tronpe, li'nn fer. Li ti highly qualified pou sa pos. Mwa, mo pa konn, dan sa lame la, mo pa konn, mo pa krwar ena dimoun plis kalifie ki li dan sa lame la, mo pe dir ou la. Dan Moris. Aster la, kan li apply pou sa pos la. Wi. Non, me petet mo krwar sa pe vini parski li overqualified. Nou kapav dir ou li parski li overqualified. Se le nivelage par le bas, right? Me, ou trouve? Enn dimoun koumsa, avek so bann kalifikasion, li kapav al gagn ninport ki top job atraver lemond. Exactement. Li swazir pou res dan Moris, pou servi so pei. Be nou rekonpans li koumsa. Be la, mo panse nou ena enn gro problem lor ki reper nou pe donn lazenes ki pe leve. Mwa, mo trouv enn lot problem ankor, Mervyn, si ou permet mwa dir ou de mo lor la. Ou kone, nou pe vinn enn pep asiste. Vedir, pa travay twa beta. To pou gagn 2000 roupi la. To gagn 18 an, to pou gagn 20 000 roupi. Ou kone enn dimoun lot zour la ki dir nou? Enn mama vini dir koumsa, mo garson inn gagn 18 an, li'nn gagn 20 000 roupi la, ou kone ki li'nn al fer? Li'nn met enn tatwaz 18 000 roupi. Right? Anfet, lide, the embryo of this idea is what? To empower the adult. Be li pe paret, li pe paret koumadir sa enn kout la pe dir li, be to kone, to'nn gagn 20 000 roupi la, be ki to bizin fer la? To pou vote premie kout la. Ou kone, Gen Z, seki nou apele. Lezenn ki pe leve aster la, zot ena smartphone, zame zot ti, mo krwar, mo garson pa kone mem sa telefonn ki ou leve ou tourne la, la. Li pa konn sa, li. Avek kadran. Wi. Right? Telefonn avek kadran. Bann zenn Moris, hein, dernie 10 an, seki dernie 10 an, nou pe koz sa de manda la, dernie 10 an, seki pe al vote pou lapremier fwa, zot pa konn konba lindepandans. Zot pa konn difikilte ki nou bann granparan ti ete. Se ala rezon ki fer Frontline vinn devan pou petet enn perspektiv. Alor, zordi la, get nou, ena bann exanp glaring an angle nou apele. Right? Wi. Sa garson John Kila so ka, minister pe appoint pou, pe fer enn advertisement pou enn lecturer. Sa garson la sot Lerop, li kalifie, li highly qualified, if not most qualified, pou trouv enn Lakour Siprem. Nou koz enn zafer, mwa enn avoka. Ou kone, the court system in Mauritius is all about interpretation. Parlman avoy li enn lalwa, li interpret li. Li pa anpiet lor ziridiksion parlman. Me kan ou trouv bann la inn pran sa lalwa la, misie la inn met so kes lakour, inn kas sa appointment la. Appointment la inn kase, dir koumsa nou pa dakor lor sa fason inn selekte sa dimoun la, bizin refer, whatever it is. Wi. Remet li o minister de Ledikasion. Me mo pe aprann sa avek Harish aster la, zot freeze the exercise. Me ki pe montre ou la? Si nou pa pou les ou rant dan sa simin la, nou pou ferm simin la mem la. Be si koumsa, mwa mo pe dir, li danzere pou nou. Li danzere. Bon, nou koz enn zafer la, hein? Ou kre enn nasion de frustre. Enn fristrasion. Ena enn mo mo trouv dan enn, mo ti pe get enn rapor, Afrobarometer, enn zafer apel political intimidation. Ou konpran? Personn pa vinn avek enn fizi, pa menas ou la, res trankil, pa inkiete. Me sa bann kalite travay ki fer partou la, zordi, mo demann mwa lakestion, be ok, wi, personn pa vinn dir mwa nanye. Se pa pou gagn lekol dan Karo Kann, se pa ki ete. Right? Personn pa dir mwa sa. Selman, dimoun la per pou koze. Ou sorti lor simin, ou demann enn kout enn dimoun so lopinion vreman lor lanasion morisienn. Lekol dan Karo Kann. Non, enn fason parle, mo pe dir ou. Se pa enn menas, hein, pou gagn lekol dan Karo Kann. Ou konpran? Wi, bien grav sa. Be wi, li grav. Me finn gagne, non? Finn gagne. Ena dimoun pou gagn lekol dan Karo Kann. Wi. Wi. Donk la, li paret se bann oditer ki bizin fer bien atansion. Me zot bizin fer, wi, ou koumsa, kouma dir ou mem, ou konpran? Avan ti procurement officer, la, li paret ki bann oditer intern inn vinn problem sa gouvernman la. Ena enn dimoun, enn group lor pouvwar, aster la, nou apel li, Harish inn fek dir sa, le MSM o pouvwar, nou tou kone, ena enn sef azan inn desede, bann lapolis pe dir nou swisid, li'nn vinn lakour, inn trouve bann la inn touy sa misie la. La, kouma mo pe koz ar ou aster la, Mervyn, nou le 17 zin. Zin. 2024. 3, preske 4 an apre. Preske 4 an apre. 4 mwa pou fer 4 an. Wi. Nou pa trouv nanye. Get sa. Mo pa pe dir pa pe fer lanket, mo pa pe koz sa mwa aster la. Mo pe dir ou, eski Morisien la, li pe trouv kiksoz lor sa zafer la? An angle, dir ou enn zafer, e mo trouv Dokter Navin Ramgoolam abitie servi sa expresion la, "Justice must not only be done." Savedir lazistis pa bizin nek zis fer. Must be seen to be done. Savedir, nou bizin montre dimoun la ki lazistis la pe fer. In stark contradiction, nek mo pran enn ti konparezon. La Réunion, Franklin ale, sa lane la mem, sa lane la mem so kes pase, sa lane la mem li gagn so santans. Mo krwar li'nn regagn 6 an, non? Wi. Right. Me 6 ou 7 an, dapre mwa. Mwa, mo pe dir ou, get, ena boukou, nou ki fer lalwa dan Moris, hein, lademokrasi, se the power of the people. Hein? Pwisans, pouvwar di pep. Ki nou pe fer la? Nou, avek ou lemision, mo remersie ou, invit mwa dan ou plato, ou pe donn mwa lokazion pou edik lapopilasion ki se so 3 segonn met trwa lakrwa la, li vo boukou miliar sa. Wi, wi. Si ou fer enn move swa, nou pou al pey miliar, nou pou ale mem. Wi, wi. Ena enn lot kestion lor meritokrasi. Nou koz boukou lor nominasion Harrichurn Singh. Me kan nou koz meritokrasi, ou kone, dernieman, mo'nn gagn lokazion koz avek boukou de polisie. Ek mo kapav dir, wi, ena enn fristrasion terib dan lafors polisier. Seki mo konpran, se ki ena enn sort de sugar coating pou fer krwar ki, wi, pe gagn promosion, pe gagn sesi, pe gagn sela. Me, par exanp, avantier mem, mo'nn zwenn de polisie, zot dir mwa zot ena apepre 15 an de karyer dan lapolis. Enn problem, se promosion. Mo kone ki zot dir mwa? 15 an de karyer dan lapolis, zot gagn enn package de 25 000 roupi. Me li dir mwa, avek bann nouvo desizion ki'nn pran o nivo politik lor saler la, li dir mwa, enn nouvo ki rantre pou gagn 20 000 roupi. Nou, nou'nn fer 15 an, nou gagn 25 000 roupi. Be eski nou merit sa? Kan li dir mwa sa merite la, be li vinn lor meritokrasi isi, non? Bien sûr, me vinn. Mo pa pe dir ou. Mwa, mo panse enn polisie bizin peye tre, tre bien, mwa, pou ki, anplis, asire ki li pa al dan bann sime traver, li gagn so lavi bien antan ki polisie. Me seki sa de polisie la inn dir mwa, vremem, li fer ou reflesi, non? Met bann refleksion. Me vinn, ofet, kan nou pe koz lapolis, nou bizin bien kone e nou tou konsian ki lapolis se enn institision ki tre inportan dan la demokrasi. Petet la pli inportan. La pli inportan institision ki existe dan demokrasi, pou ki enn demokrasi kapav fonksione, li kapav mars bien, li tre inportan ki so lapolis osi, li kapav fonksionn dan le soz meyer. Or, o fil dezane, seki nou trouve, ou finn kouver lapolis, mo finn kouver lapolis sifizaman, ena enn santiman de fristrasion alinteryer dan lafors polisier, sa zot tou kone, zot tou rekonet. E enn de bann problem mazer, se la promosion, la manier dont promosion fer dan lapolis. Li pa normal ki si ou enn manm de VIPSU, parski ou pe fer bodyguard avek minis oubien PPS, ou gagn preseans lor tou lezot dimoun ki pli meritan, lor bann junior, lor bann senior, ou monte, ou gagn de, trwa promosion dan lespas 2 an, 3 an, li inkonpreansib, li pa korek. Li an limem, li ena bann zerm de fristrasion e li pa normal. E mwa, mo espere ki ninport ki gouvernman ki vini devan, zot pou arete avek sa pratik promosion otomatik pou bann manm VIPSU, ki bann, ki mo dir ou, an rezon de zot proksimite avek minis oubien PPS oubien whoever, zot gagn zisteman sa akse la. Mwa, mo rapel ki ena enn kikenn ki ti aparaman ti polisie 3 an de sela, zordi li inspekter de polis. Eski ou konpran sa? Sa kalite soz pe monte la, vites lor ki pe monte. Konstab, ou ve dir? Konstab sorti fini vinn inspekter dan 3 an, parski li zis bodyguard, mem pa enn politisien aktif la, hein. Mo plito pa dir ankor plis. Enn kikenn ki, kouma dir, ok, so mari ki ti enn lasoz, li osi li gagn proteksion VIPSU, me so dimoun ki protez li la, li gagn trwa promosion dan lespas 2 an. Li normal. La, natirelman, la, pou fer bann soz. Kouma dir la, ek tou kalite koze pe tande enn fwa de plis. E pa zis sa, seki mo dir ou la, ena ankor pli zot. Ena bann dimoun ki nou apel bann Blue Eyed Boys, ki bien avek bann sef, ki avek, kan pa zis ninport ki sef, hein, bizin bien avek gran sef la, hein, zot pe gagn bann promosion alapel, e li pa normal. Li pa normal, e mwa, efektivman, mo sinpatiz avek sa bann polisie ki meritan, ki pe expect enn promosion o bout d'enn servis exanpler, ki bizin gagn so promosion. Zordi pe donn promosion, kouma dir, absoliman, pe get figir, pe donn promosion, pe donn promosion non pa baze sur merit, me pe done, pe get figir, be eski ou kapav, ou merite soz pou gagn. Pa zis promosion, mo'nn koz ar ou sa zafer saler la, paret li pe koumans kre bann mekontan. Mo saler, mo panse, parski sa bann la inn koumans lor enn sertenn soz avek zefor, mo krwar ena enn lier d'espwar pou le saler, parski ou, reazisteman salarial. Reazisteman salarial petet pou anonse samdi ou dimans par le Premie Minis dan SVICC, parski li pe reyni bann fonksioner pou la Zourne Internasional de Fonksioner, sa se le pretex. Me ena enn reynion avek bann fonksioner dan SVICC pandan se wikenn. Donk, nou atann, e dayer petet Premie Minis, mo krwar, inn konfirm li dan enn deklarasion dan parlman, ki pou ena enn reazisteman pe vini, e mo espere ki zisteman sa bann fonksioner meritan la, zot ava gagn reazisteman ki zot merite. Me, mo repet li, ki lapromosion dan lapolis, li enn skandal an limem. Li enn skandal ki pe demotiv bann polisie, ki pe anpes zot fer zot travay kouma bizin. E sa, mo panse ki ninport ki gouvernman ki vini, ki sanze, ki li sanz sa sistem la e ki donn promosion bann. Ou kone sa bann problem ki promosion pa ti existe dan letan sa, kan ti pe fer li bien, selon lereg, ou tou dimoun ti ena enn reg bien etabli e tou dimoun ti pe kone sa reg la pe soz. Me kan ou pran otomatik, ou koumans mete, ou koumans donn soz koumsa, be natirelman, ou kree fristrasion. E mwa, mo panse ki ou bizin atak li a la rasinn, bizin trouve kot fristrasion la pe sorti, fristrasion la pe sorti avek bann promosion indi ki pe done dan VIPSU, e sa bizin arete. Mwa, mo panse enn de bann premie mezir ki, mo espere ki bann gouvernman ki pou vini, zot osi pa pou koumanse, ok, zot bizin protez bann dimoun ki pe protez zot la, donk donn zot de promosion kado, mo panse ki sa bizin aret sa promosion kado la. Sa, me vinn, mo ti anvi reazir lor enn zafer. Sa pe gangrenn lapolis, hein. Permet mwa salie bann polisie. Right? Mo koumans par la. Ou kone, si pa ti ena bann polisie e bann polisier ki pe travay dan Moris, nou pa ti pou kapav marse lor lari. Right? Avek sa fleo ladrog, tou sa bann zafer la. Les mo met li dan perspektiv mo travay. Ou kone komie serzan, komie inspekter fer prosekiter lakour, zot pa gagn training advocacy, hein? Se enn fe. Zot aprann travay, zot bat bate, zot gagn training avek zot bann senior ki montre zot, zot bann la ti bann prosekiter, kouma fer case. Pou mwa, mo vinn avoka, mo bizin fer bar Angleter 9 mwa, met nou dan enn meat grinder, kouma apele, pou kapav argue case, ou kapav fer ou advocacy. Ou kone komie serzan mo kone? Nou koz lakouflak. Tou sa bann prosekiter la, zot extra bon dan zot travay. Wi. Hein, mo pe dir pou tou prosekiter zeneral dan bann lakour distrik. Zot extra bon. Zot fer kapav 10, 15 trial par zour. Diferan avoka vini, diferan dosie bizin aprann, hein. Sa bann boug la, kan ou tann bann, ou tre pa seki Harish pe dir nou la. Si pa enn konstab, li sarye parasol, si pa sarye kaba, li vinn sef inspekter dan trwa nomination exercise, li fini vinn CI. Li gagn trwa. Right? Trwa promosion. Be konpar sa bann boug la avek sa bann prosekiter ki mo pe koz ar ou la la. Bann la pe tini lasarz lazistis morisienn, hein, de la part du DPP, zot pe object, zot pe reprezant Leta morisien kont bann avoka sevrone, tou kalite avoka vini, tou bann avoka de grande expérience, bann zenn, bann vie, bann senior counsel, pou bann case kriminel, sa bann la kan fer promotion exercise, zot trouv zot deor. Ki bann dimoun, ou kone, lalis la kan li pibliye, bann la ki gagn sa avan nou. Right? Ou pou trouve komie dimoun lor VIPSU, si Harish, koriz mwa lor la, komie dimoun lor VIPSU inn gagn promosion, be, atann enn kout la, hein. Protez enn dimoun, enn om politik, enn diplomat or whatever it is, mo konpran li serye. Be sa bann dimoun ki pe fer travay toulezour la la, seki pe aprann lalwa, pe defann Leta morisien. Be kan bann la pou lese pou kont, be normal li pou fer enn fristrasion. Sa enn kout la kan ou vinn lor sa zafer lapey la, mo outre par sa, mwa. Ou kone seki pe fer la, akoz inn fer minimum wage, aster pe bizin reaziste. Ou konpran la, zot fer li dan enn unilateral track. Be li donn enn unintended consequence, ou konpran, ki arive zordi, aster la enn boug ki'nn fer 15 an dan lapolis, par exanp, enn prosekiter lakouflak, so lapey, avek enn zenn recruit ki pe rantre, li ena zis 5000 roupi diferans. Be ki incentive ou pe donn sa polisie la, be li kapav nek leve dir koumsa, par exanp, enn case larceny, li pou dir, li ena enn problem de merit enn la, viktim vini, li vini, li dir koumsa, be, ou kone, mo pena nanye pou demann sa boug la. Li asize. No case to answer. Wi. Be nou vir tou anba lao. Aster, sa bann dimoun la, ekout mwa, mo pa pe dir bann dimoun ki demerite, kouma dir, nou pe koz zis enn unilateral way of attacking the issue. Mo explik ou enn zafer, ou pou koriz mwa lor la, Mervyn. Komie minister ena dan Moris, komie minis nou ena? Kwa, 24? 24 minis. Wi. Ou trouv bann travay la pe fer dapre 24 lez ou, 24 track, ou se enn sel track ki pe travay? Si nou anvi donn tel promosion, nou pou done. Si nou anvi donn tel lapey, nou pou done. Mo pa trouv sa bann minis la, avek tou respe ki mo dwa tou dimoun dan Moris, nou ti bizin enn 24 layer, enn 24 track ki pe travay an similtane. Get ninport ki pei skandinav. Hein? Mo tann bann la pe lev enn polemik lor sa zafer ki le Dokter Navin Ramgoolam inn anons enn an maternity leave la. Be, ena enn problem. Le problem, se vieilissement de la population. How to tackle this? Pou nou anpes popilasion vieyi, nou bizin ena bann zenn ki vini, bann nesans bizin ogmante. Kouma nou fer sa? The factory who produces the babies are the women. Ki nou kapav fer pou zot? Enn fason de parle. Right? Ki nou kapav fer, nou donn zot enn an. Lom osi ena so Of course, bon, nou pa fer, bann la pa demerite. Me kouma dir, kan nou pe koz, kouma dir, enn zanfan inn ne, se lamama ki pli inportan. Wi, wi. Bann pei skandinav, zot donn ziska 5 lane post nesans, post birth of a child. 1 an, mo krwar ou gagn lapey, si pa 3 an ou gagn lapey, me selman ou kapav pran konze ziska 5 an pou get ou zanfan. Be si ou pa pou donn sa, ou pa transpoz sa dan Moris, be kouma nou pou rezoud sa problem la, hein? Wi. Aster, les vieilissement de la population, taler la mo'nn fek dir ou 5000 profesionel fit, bann dimoun ki pena antesedan kriminel, bann sitwayin model, inn fini al Kanada. Sak lane pe ale koumsa la. Be ki pou reste dan panie morisien? Se enn pert enorm pou Moris. Ena enn lot kestion lor meritokrasi avan nou termine ki mo ti anvi souleve. Meritokrasi dan politik, Harish. Si meritokrasi pa koumans dan politik, kouma nou pou transpoz li dan lafonksion piblik, dan gouvernman? Si, koumadir, pou get figir, proksimite, kast, kominote, mem dimoun ki pe amenn valiz kas pou donn tiket, e ou pa pe get par kandida ki meritan, ki ena konpetans pou al travay pou pei, pou donn tiket, ek sa mo pe dir dan tou parti, hein, ki li dan lopozision, ki li dan gouvernman, be problem la, the root of the problem comes from there kelkepar. E Mervyn, lor la isi, pa bizin enn sanzman de mindset. Ou soulev enn soz tre inportan, me avan mo vinn lor la, nek mo ti pou fer enn ti soz, digresion, kan nou ti pe koz promosion dan lapolis, mo finn tann enn kikenn dir mwa ki zordi zour lapolis, ena pe gagn promosion, koumadir, pe pas lor ponsaz. Ou trouv sa, kan li pe pase la, li pe pas lor latet tou so kamarad, li pe ale, savedir ponsaz. Ena dimoun, vwala sa ki so bann kamarad servi. E lot zafer ki nou bizin dir, kan nou pe dir VIPSU gagn bann promosion, fode pa nou bliye ki zot gagn bann alokasion spesial, ki zot bann lezot koleg pa gagne, zot lezot konfrer pa gagne. Donk, zot deza pe rekonpanse pou letravay ki zot fer li, aster zot donn li doubleman, zot donn li enn soz. Mintnan, mo vinn a seki ou'nn demande, lor politik. Lor politik, mo finn gagn lokazion diskit sa, e an fami, atab avek bann zanfan. Seki zordi, mo tre, tre tris ki politik mintnan pe vinn de pli an pli, koumadir, le soz, le preserve, lapanaz de zis bann dimoun ki ena larzan, bann ris. Money politics inn telman gat lapolitik Moris, ki zordi zour, si ou pena 10 milion roupi dan ou pos, ou pa kapav al fer politik, ou pa kapav al poz kandida, parski ou bizin depans otan. 10 milion, ou pe dir? Minimum. Minimum, hein, mo pe dir ou minimum, parski inn telman finn gate, telman larzan finn rant dan politik. Ou kone, sa lepok ki ti pe fer politik avek sipa bann azan volonter, paret inn fini, pa pou gagn bann lezot kouma Bissoondoyal, Ramgoolam, bann lindepandans ki ti fer, petet, mo pa kone konbien zot ti depanse sa lepok la. Me zordi zour, si ou pa depans gro, si ou pos pa bien ranpli, kouma dir Angle, if you don't have deep, deep pockets, ou pa pou kapav fer politik, ou pa pou kapav, e li malere. Li malere parski zordi nou pe petet anpes enn lot Bissoondoyal vinn dan politik. Nou pe anpes enn lot konpetans rantre ki ti pou kapav sanz lesoz. Me zisteman, zis parski li pena lemwayin pou kapav pey limem, e li pa pe kapav rant dan politik. Me lot kestion ki nou ena egalman, e ki mo espere sanze sa zafer, ki zot apel sa, ant gime, kone bann politisien trouv bann term ki bizin fer de realite morisienn, alor pe swazir kandida an fonksion realite morisienn. Real politik. Mo konpran ki petet bizin fer enn balans, enn ekilib bizin fer, me fode pa fer sa vinn le kriter ki pou kapav swazir absoli pou bann kandida. Mo panse ena bann soz a revwar, pou nou kapav sosiete la sanze, pou sa sosiete la vinn pli egaliter, li bizin ki li donn sans egal a tou dimoun, ke se swa pou fer lapolitik osi, e nou pa fer bann diskriminasion lor baz de seki nou dir kominote, kas oubien whatever. Alor mwa, mo panse ki ena enn problem, ena enn soz pou fer dan sa kote la osi, enn priz de konsians, e mo espere ki bann soz sanze. Sa se mo soz pli, mo swe ki bann soz sanze e ki de pli an pli bann Morisien ankouraze pou fer de lapolitik, parski li tre inportan. Nou, enn kote nou plengne ki tou politisien parey, me de lot kote, nou pa pe donn sifizaman lokazion pou ki ena enn renouvelman, pou ki bann zenn, boukou bann zenn koumans interes zot a lapolitik, pou nou sanz lesoz kouma bizin, pou ki nou ena vreman enn renouvelman de laklas politik, bizin ena ki bann nouvo soz rantre, bann nouvo rantran vini. Me le problem, se kouma mo dir, bann blokaz ki ena o nivo finans e o nivo di reel politik. E sa, se enn reel problem. Ou pwennvi lor la, avan ki nou termine? Mervyn, ena enn koze an angle dir. Get figir, kas, kominote, fami, proksimite, bayer de fon, dimoun ki pe amenn larzan. E mem nepotism. Bizin denons nepotism osi dan politik, hein. An angle, ena enn koze dir koumsa, "If you don't vote, you don't matter." Si to pa vote, personn pa, bann la pa pou pran twa kont. Sa li vinn lor enn lot adaz mintnan ki dir nou merit laklas politik ki nou ena. Lil Moris, si mo pran sa, mo juxtaposition li avek seki mo fek dir ou la, be, ou realize dan Moris, kan ena enn eleksion zeneral, ou get to de partisipasion, li an bes. Li an bes. Li enn fenomenn mondial sa, hein, li an bes. To dabstansion pe ogmante. Ou kone Angleter ki'nn fer? Ena eleksion la. Tou dimoun inn fini gagn enn let, fini dir zot, to pou al vote tel plas. Par deryer inn fini dir ladan, si to pa al vote, to pou pey 80 liv lamann. Zot inn fini fer enn lalwa laba, savedir, si nou pa met bann dimoun konpetan, zot pa pou gagn vot. Morisien, dan Moris ki pe arive la, si bann dimoun, nou ena enn for to d'abstansion, d'absans, pardon, ou pou trouve ki bann tigit dimoun, seki ena bann karakteristik larzan, nepotism, zot konn entel, zot abitie roul ar entel, zot inn gagn tiket, me bann la mem ki pou et rekondi o pouvwar. Seki nou, nou bizin fer. Lerla mem ou kas omlet, ou fer dizef. Exakteman. Ou konpran la? Alor, mwa, mo panse, nou bizin fer, li enn devwar, nou abitie tann sa bann koze la, mo pa ti pe konpran mwa mem, enn devwar sakre. Devwar sakre la, se kwa? Se ou al vote. Si ou pou vot, ou kone, le gouvernman, ninport kisannla ki o pouvwar, li pa dir ou li, "Hein, mwa, mo pe donn twa tel depite." Non, se nou ki met bann la laba. Alor, zordi, mo antierman dakor avek seki Harish inn dir, nou pa bizin zis bann dimoun ki ena larzan, ki pou vini, ki kapav etal zot prodwi devan nou, e dan enn fason bien biased, bien inilateral. Nou, nou bizin get tou bann fleo, tou bann topik ki nou pe diskite, par exanp, aster la meritokrasi, nou bizin get li dan tou so aspe e nou bizin invit lapopilasion morisienn pou fer le bon swa. Vwala mo pwin. Exakteman. Pou termine, eski ou panse, Harish, ki meritokrasi, li kapav vinn enn tem de kanpagn ki parmi le tem le pli inportan? Meritokrasi, li sertennman enn tem ki nou, pou eleksion ki pe vini, ki nou dir nou dan zournalis tre akroser. Savedir, se enn parti ki pou vini, pou vinn pled pou lameritokrasi, mo espere ki seki bann la pe vinn dir, ki zot pou met bann komision mix, lopozision, gouvernman pou fer bann nominasion, bann nominasion inportan, konstitisionel, tousa pou pas par enn komision parlimanter. Mo panse li deza enn pa dan labonn direksion. Omwin pou ena inpe transparans dan manier dont pe nom bann dimoun a bann pos kle. Donk, pou mwa, efektivman, lameritokrasi, li pou vinn enn tem dominan mem dan la prosenn kanpagn elektoral, parski de pli an pli bann Morisien pe pran konsians de linportans mem de lameritokrasi dan le pei. E donk, pou mwa, li tre inportan e mo espere, me mwa, mo dir ou, malerezman, dan sa kote la, le bilan du MSM an se ki konsern lameritokrasi, li preske nil. Mo espere li pa tro tar pou enn revey e ki, mintnan ki zot koumans krwar inpe dan lameritokrasi. Donk vwala, mersi boukou, Harrichandan Singh. Mersi, Met Vishal Jaipaul. An tou ka, nou salie linisiativ Frontline, tan ki zot pou kontign amenn bann tem koumsa, mobiliz lopinion piblik koumsa, fer dimoun pran konsians koumsa. Mo kapav asir ou ki ou pou ena full support de lapar de Libération Maurice. Ek mo krwar ki taler la, ou'nn dir ki le prochain thème sera la drogue. Se la drogue, wi. Me sa, se enn zafer kot ou pou ena nou full support une fois de plus. Mersi boukou. Mersi boukou. Mersi. Mersi a tous e nou swet ou enn tre bonn sware. Demin, merkredi, nou pou propoz ou enn emision avek le dokter Arvin Boolell a partir de 17 er, kot nou pou revinn lor bann pwin sayan de so trwa PNQ ki li'nn poze depi ki li'nn revinn le leader de lopozision. Mersi, mersi a tous, tre bonn sware. Mersi.